Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi BJP bodolni bana yakarwi three family ni 17 voters romkha Congress bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Congress bodolni achukphang Deepak Chakraborty tei tangphang yakchu Habil Miano khobwi tei kubun adongrok. Aswk Sonamura Congress Bhabono kaisa pandani bisingtwi BJP bodol bana yakarwi three family ni 17 voters romkha Congress bodolni bana. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Congress bodolni achukphang Deepak Chakraborty tei tangphang yakchu Habil Mia, Minority Cell Chairman Rolamin Khondar, Boxanagar Congress ojama Abul Kher akusong. Boxanagar বিধানসভা কেন্দ্রে তিনজন বিজেপির বিশিষ্ট নেতৃত্ব ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলের নীতি এবং আদর্শের প্রতি ওনারা আগ্রহান্বিত হয়ে বিজেপি দল ত্যাগ করে আজকে কংগ্রেস দলে জয়েন করেছেন। তাদের মধ্যে মানিক্যনগরের টনি মগ, ফকিরাদলা গাঁও পঞ্চায়েতের কবির হোসেন এবং করালিয়ামুড়া এনসি নগরের ফারুক হোসেন। ওনারা এই তিনজন ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসে যোগদান করেছেন এবং এই তিনটি পরিবারের 17 জন ভোটার নিয়ে ওনারা আজকে কংগ্রেসে জয়েন করেছেন। এবং আমরা আশা করি আগামী দিনে ওনাদের স্ব স্ব গাঁও পঞ্চায়েতে ওনাদের কর্ম প্রচেষ্টায় কংগ্রেস দলের শ্রীবৃদ্ধি ঘটবে। Bureau Report, Chini Khorang.